phooj ywg thiab cov niam cov txiv tag nrho nyob rau hauv kuv tus fev los yog nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no yom. Hnub no zoo siab tshaj plaws, hnub no peb mus koom niam Ntxawm Qhua Tswb thiab txiv Ntxawm Qhua Tswb nkawd na. Nkawd tus ntxhais Nplog tuaj pom ces Nplog cia li tuaj nyiam nyiam kawg li ces cia li tuaj nqis tsev hais, cia li tuaj nqis tsev hais los sis yog ua, peb Hmoob ces tias nqis tsev hais tiam sis mas Nplog tuaj ua ib nyuag phas qhaub me me thov seb tus ntxhais thiab nkawd ua niam ua txiv puas pom zoo thiab tus ntxhais puas nyiam nkawd Nplog ces Nplog yuav yuav coj mus ua poj niam no na. Es soj qab nrog peb mus ua ke mus koom thiab soj qab mus saib seb nkawd tus ntxhais puas yeem los tsis yeem yom, peb mus ua ke na. Nplog tuaj ua ib phas qhaub koom niam Ntxawm Qhua Tswb, rau niam Ntxawm Qhua Tswb nkawd noj, nkawd saib nkawd puas kam nkawd tus ntxhais rau peb no na. Peb mus saib ua ke na. Qhov no yog niam Ntxawm Qhua Tswb nkawd lub tsev na, peb tuaj koom nkawd. Nkawd yus muaj ntxhais coob coob ces txhua leej txhua tus nyiam ces tuaj koom seb Nplog yuav yuav, Nplog yuav tuaj thov nkawd tus ntxhais nyob zoo. Nplog yuav tuaj thov nkawd tus ntxhais seb nkawd puas kam nkawd tus ntxhais rau Nplog no na. Ces tsis nyob, ces ua laiv ib co nqaij ntau tas no. Peb tuaj koom na, peb tuaj koom seb Maiv Teb puas kam yuav tus xiauj nram no yom. Yog tias tsis kam no los kuj kav liam thiab xwb, ho yog tias kam no ces kom mus yuav tus xiauj nram no no na. Tus nraug vauv ces yog tus no na, tus ntxhais tus nram no na. Soj qab saib, peb kuj tuaj, peb nyuag leej no thiab. Tus no yog yawm txiv Zeb, yog yawm txiv Zeb. Tus npawg Hmoob khawb, tuaj khawb av xwb. No yawm txiv Zeb Xaiv Vaj na. Saib seb kam yuav los tsis kam yuav na. Soj qab saib, soj qab nrog peb saib. Tsis tau lawm. Nqaij na. Tus vauv yog tus no, tus vauv yog tus no seb nws puas, seb tus nyab tus ntxhais, peb tus ntxhais puas kam yuav nws no. Yog peb tus ntxhais kam yuav nws no ces tej zaum nws yuav peb tus ntxhais, yog tias peb tus ntxhais tsis kam yuav no ces Hnub no peb txhua leej txhua tus tuaj zaum no, yog Nplog yuav ces peb tag li lawm. Tab sis mas tej zaum Nplog kuj tsis, tej zaum nws kuj tsis kam yuav Nplog thiab, yog Nplog nyiam heev ces Nplog lam tuaj ua ib nyuag rooj mov rau peb noj xwb. Yuav kua tswb no. Hnub no Nplog tuaj ib yam, yog peb cov Hmoob ces Nplog tuaj nqis tsev hais no mas, peb niag xiauj no tuaj nqis tsev hais Maiv Teb no mas na. Tab sis mas yog, tab sis nyob ntawm niam, tab cawj no, tab cawj, tab cawj lais lais na. Nqaij ntau tas zog, lav nyoos li nyoos xwb. Thaij rau tus ntxhais thiab tus vauv no. Rau tus rooj phas nyuag qhaub yoos yais no ces tus xiauj nram no yuav tuaj thov tus tais Maiv Teb no na. Nws pom ces nws nyiam nyiam ces nws tuaj thov seb Maiv Teb puas kam yuav nws no na. Tab sis mas niag Nplog xwb ces tseem sib tham seb uas puas kam los tsis kam, yog tsis kam los kuj kav chawj xwb, thaij rau nej cov niam txiv pab nrog saib na. Tsis yuav los tsis ua cas no, rau qhov tias twb tsis tau tias tuaj yuav koj no ne, tsuas tias tuaj thov no xwb. Tos peb tsis tau nqaij noj. Ntsis, yog twg yog ntsis. Nag hmo wb tuav ib qho wb noj tas kuv twb xa diaj tom hoob nab ib hmos. อันเรื่องลูกเสือบ่มีปัญหา พ่อตาแม่นายก็คือพ่อเฮาแม่เฮาเนาะ ก็คือเดียวเม็ด ฮักแฟงคือเดียว แต่ว่าอันคือแนวลูกว่าล่ะ ลูกสาวเนาะ มาเป็นเมียเฮาเนาะ เฮาละอยากให้ดี ก็คือว่าผู้ลาวเฮาละอยู่นำพ่อตาแม่นายก็ได้ บ่เป็นไรดอก แนวผู้ลาวเขาละ แนวผู้ลาวเขาละ บ่ว่าผู้ลาวละมงเลย พวกเราแล้วแต่เงื่อนไขว่า บ่ยุ่ง บ่มันยาก Hnub no ces peb noj ib hnub, peb noj ib hnub. Noj ntawm nws ntxawm Qhua Tswb, ntxawm Qhua Tswb nkawd tsev no nram qab tsib taug. Ua ntawm li, yog tseem thov tau ib tug niag dub dub tawv, niag no puab thawj niag haus yeeb kuv tsis yuav. Niag no tawv niag haus yeeb kuv tsis yuav. Puag ta ces laj nas, hais no yog laj nas peb muab tas na, ces no yog laj ntses no thiab ke ces los peb noj ke os cov phooj ywg. Ces qab qho no ntxawm Tswb. Qab qho, tais no tsis tau qab ne. Los qab qho no ntxawm Tswb. Hnub no tuaj thov tiam sis mas peb tus niam hluas no ho tsis tshua tau kam thiab rau qhov tias nws pom dheev nws cia li tuaj thov li no ces nws kuj teb tsis tau laib rau thiab yom cov phooj ywg yom. Teb tsis tau laib rau thiab ces peb lam noj ib pluag mov li no cia nkawd ua phooj ywg thiab. Nej yuav tsum kom tau ntxhais coob li kuv thiab os, kom li kuv, hnub yog kuv kom zoo nkauj thiab kom tau li yim leej ntxhais li kuv tau li kuv na. Ua li, tsaug ntau Tswb. Ces cia nkawd sib tham ntev ib ob hlis, ib ob as thiv mus seb nkawd puas txaus siab yom. Yog nkawd txaus siab no los mam li yuav, yog tias nkawd ho tsis txaus siab no los kuj tsis ua cas thiab. Qhov no ces yog lub rooj uas nws ho tuaj ua ib nyuag pluag mov no thov uas Maiv teb xwb yom. Hnub no mas teb tsaum teb tsis tau laib rau thiab na cov phooj ywg na. Ces soj qab saib seb, soj qab saib seb uas, soj qab saib seb uas ib ob hlis no ntxiv, ib ob thiv no ntxiv seb nkawd puas sib nyiam thiab sib yuav li cas mam rov qab thaij nej saib dua na. Ua tsaug ntau.